Naka-start na ba yan? Tandaan lang, malaki yan. Tandaan lang. Laki niyan, ako sumabit pa. Naku, sumabit oh. Oh, ayun, nahuli niya. Ayun, ayun. Sige, ayan. Oh. Lang. Ha? Asan? Oh, nakakapa ng ibon. Ayan. Ayan oh. Ayan oh. Oh, laki oh. Oh, ayan, dalawa. Dalawa oh. Ang laki oh. Oh, dalawa oh. Pampangat na yan. Ayan oh, ha? Nang budaong. Ayan oh, ha? Ayan oh. Ang dalawa oh. Oh, budaong oh. Oh. Mamaya anuin natin yan. Dadaingin na natin dito. Dadaingin mo dito. Oh, Dapat yung ano? Yung... oh, patay mo.